Pamiarsa, mikelengin HUT Kemerdekaan RI, Désan Penyelam prasida ngibarang bendera merah putih ring tengahing Segara Tulamben miwah Pura Grombong, Karangasem, Bali. Pangibaran bendera merah putih puniki cihna rasa tresna majeng bangsa. Kasarengin 30 rombongan penyelem, jangkep sareng piranti nyelem, para sang sané waged nyelem nglaksanayang upacara bendera ring tengahing segarané ring Pantai Tulamben antuk dalem 17 meter. Raris ring Pantai Pura Grombong, para penyelem nampénin piambeng mawinan agengnyané arus bawah laut, duaning asapunika para penyelem sukses ngibarang bendera merah putih antuk kedalaman 20 meter. Wusan nancepang bendera merah putih, raris dasan penyelem inucap ngicénin penghormatan. Nengah Rudiati, silih tunggil sang sané waged nyelem maosang, Segara Tulamben miwah Pura Grombong pinaka kahanan pinih becik majeng penyelem ring dalam miwah dura negara. Lianan punika kahanan ring tengahing segarané dahat luih becik majeng para krama sané seneng ngaksiang wisata bahari. Pangibaran bendera Sang Saka Merah Putih ring tengahing segara Karangasem puniki sampun mamargi kaping empat, sané kaaptiang kawéntenan segara inucap sayan kauningin tur kawrati antuk karesikannyané, mangda sayan becik anggén genah snorkeling miwah nyelem. Rai Swantara, Bali TV.